Ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang miring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan nang Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung manglakit ning bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Oratio, oratio, ano, kapatad? Ika na, sige, basa mo. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kanbilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la kareng masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo, San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jerry Dizon, a manuknangan Ilocos Norte, at Miss Angelica Del Mundo, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king October 8, 2022, a maganap Sacred Heart Parish, Telabastagan, San Fernando, Pampanga. Mister Roel Calma, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Fevi Liel Payuyaw, a manuknangan Candaba, Pampanga, makasadyang kasal king October 8, 2022, a maganap king San Andres Apostol Parish, Candaba, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal ning kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning barayan ning mayap a pastul at ding pasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drug Store, Jerry Gamboa, Cherry Gamboa, Mister and Missus Renato David, Remio Soto and family, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto Encinia Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emil Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, and Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang familia. Special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Jonathan and Jel David, Eliza and John Balazon, Mr. and Mrs. Elena Villafuerte, and Ami Villarama. Keng pung birthday nang Lolita Serrano, 75th birthday, George Regala, Martin Joseph Labung, and Austin Angeles. At deng pung kaladua da ri Philip Ramos, first death anniversary, Severina, first death anniversary, Restituto David, Felix Jr., 9th days, and Horacio, 40 days. At mu rin kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Fortunato, Lucas, Ancholen, Mohamed, Zarawani, Placida, Aleja, Isidra, Nicolas, Eliminada, Dionisia, Istino, Avelino, Celestino, Caridad, Mercedes, Cecilia, Rufino, Lenin, Juanita, Segundina, and Javier. Antimo metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-24 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King Ebanghelyo, pakit da ning Ginu kekatamu, makananu ya kaulaga, yang metung ya mu, pablasang tune neng pakamalan, at miganap ya ing buu king kapamilatan ning pamanintun pamanyalugsug king mawawala, king mababating, ba nang ipasyag ing keyang pakamal at lugud. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, balikdan mi ing kekang balayan king oras ning keyang pamangailangan, uling bukud mung ika ing pagmulan ning kekaming kapayapan. Pagkaluban mu keng dangalan a pakilala karing kalulu king Espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning aus mung sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na, king kasuyuan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kekang kabalen a linual mu ibat Ehipto, mikasala la, at pigtaksilan da ku. Kalalagwa ra neng manggilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a biserong baka king gintung linaso ra. Simban de at deunanan sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing karelang Dios a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anti kas pangasya sa buntuk deng taung deti. Inya paburen mu ku ngeni, mua ku karela at lipulan ku la. Dapot ika at ding palipi mu, gawan da kayung metung a maragul a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung keyang Dios, ngana, Ginu, bakit mua ka kaniting sarili mung balen a linwal mu ibat Ehipto, kambe ning maragul mung sikanan at upaya? Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king pagkalubanan mu lang paliping kasing dakal da ring batuin king banua, at king pagkalub mu kareng karelang palipi ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya meyaplak ya ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu. Uli na ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sabla kung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu meng pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Timoteo. Pasalamat ku kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti, at uling kilala na king karapat-dapat ku, inyang pinili na kung talasuyu na. Pinili na ku ban sumuyu keya, lipat ning migsalita kung laban keya. Subali pa kaniti, ligalig ke at lepastanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan na ku ning Dios, uling e ku balu ing daraptan ku kanita, pablasang e ku pa maniwala keya. At ing Ginu, pigkalub na kanaku ing maglapo nang pakalulu, pigkalub na kanaku ing kasalpantayanan, at ing lugud a atyu kekatamu, uli na ning pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Oyni ing metung a katutuan, sukat dang tanggapan at panolan ding sabla. I Kristo Jesus, dinatang ya keti king yatu, ba nong iligtas ding makasalanan, at aku ing pekamarok dili karela. Dapot iti ya kabud ing sangkan nung bakit melunus ya ing Dios kanaku. Ban king milyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing kayang kapibabatan at maging pialimbawanan para karing sasalpantaya keya at tanggap bie alang angga. King metung mung Dios, Aring alang angga, alang kamatayan, at e maiyakit. Miyabie ing kapurian at ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paralan taya pu ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuri neng kakaluguran na ing tau, at pigkatiwala ne kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at palpikasala ban makiramdam keya. Mibubulungan la ring Pariseo at eskriba, ngara, "Iting taung iti makisalamuha ya't makisulu karing makasalanan." Inya selita neng Jesus karela iting talimhaga, "O nu mong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa, at kabatigan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan, at panintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pagon at iyuli ne. Kaybat, kumbira no ngan ding keyang kakaluguran at siping bale, sabian na karela, 'Matula keng tutu uling ikit ke ing tupa kung mebating, meko keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu king makanyan mu naman mikabaigit a kasayahan karin banua, uli na ning makasalanan a sisisi at painggulut karing keyang kasalanan, kesa karing 99 a banal a e kailangan sumisi. O nung ing metung a babaing ating 10 kualtang pilak, kebatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan ne ing bale, at panintunan neng miyamas-amas anggang e ne akit. Nung akit na ne, kumbira no ring keyang kakaluguran at kasiping bale. Sabian na karela, 'Matula kung tutu uling ikit king mewala kung kualtang pilak. Meko keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, king makanyan mu namang mikakasayahan karing anghel ning Dios, uli na ning makasalanan a sisisi't painggulut karing keyang kasalanan." Nganang Jesus, "Ating metung a tau ating aduang anak a lalaki. Ngana keya ning bunsu, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing maging mana ku.' Pirake na ning tata ing bandi na karing adua nang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, pisali ning bunsu ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan no ring sablang ayabli na. Karin no ginastus ding pera king e ustung pamibie-bie. Inyang agisan na no ngan ding kualta na, mika maragul a danup king bansang ita, at mepilit yang e mu nanu, melipit yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Pagnasan na ing pakamsian na ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minye keya. Inyang apisip-isip na ing keyang kabilian, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ko at sawa-sawa lang pamangan, kabang aku mamamate kung danup keti. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku keya, 'Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing kekang ipus.'" Inya mibangun ya at migbalik kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na ne ning tata, at tutu yang melunus. Inya memulayi yang sinalubung keya, kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat pang mayaus anak mu." Dapot sinabi ning tata karing keyang ipus, "Mamalagwa kayu. Dala ye keni ing pekamasanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran ye ing singsing at sandalyas. Kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye. Mangan tamu at magsaya uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot migbalik yang pasibayu." At migmula lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Inyang pauli ya at malapit king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, "Nanung malilyari keti?" Pekibat ning ipus, "Ing kapatad yu pu, dinatang ya. Pepapate ning tatang yu ing biserung bakang pataban, uling ing kekong kapatad mibalik yang mabie at alang sakit." Mimua ya ing pangane at e ne bisang lungub. Inya linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na, "Siwan da kayu kilub ning dakal a banua, at kapilan man e ra ko pepasukal a lub. Dapot misan man e yu ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ko ring kaluguran ku. Dapot ngening dintang ya ing anak yung yan a minyira king kekong pibandian karing mangarok a babai, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban." Sinabi ning tata, "Anak ko, kapilan man kayabe ra ka, at keka ing sablang bandi ku. Dapot sukat tamung tumula at magsaya, uling ing kapatad mu mete ne. Makanyan man, sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot ngeni migbalik ya." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Melangi ku asang ne pu, adwa yang page ing kekatang ebanghelyu. Pero mas makalunus la pu renya, o. Deng tatalang kandila, gagalgal no rugu keng kalambat na ning ebanghelyu. Kaluguran kung kapatad, obviously, kekatamung ebanghelyu at mukakaba ngeni tungkul ya keng mababating, mawawala, ne pu. Sung ating mababating, ating mawawala, nang gawan mu? Pantunan me. Pantunan me nung mebating ya, nung mewala ya. Pantunan me ing atyu. Linub ka keng pisamban. Anting paring mataba, anting paring mataba, nga mu. Akakit mu neng atsu keng libutan, dagul nang dagul la yan. Ne pu? E mu ne pantunan, uling atsu ne, akakit mu ne. Pantunan me ustung alayu. Atlu la pu reni, pero itang katlu sana pwede neng pututan e. Pero e ke pu pinutut itang talimhaga na ning bulagsak a anak, uling related ya karetang adua, ne pu. Bakit? Wa ke batingan kaybat meyakit, kaybat migsaya. Karening atlu, atsu yang atsu itang tema nga ita. Pero bat sinabi no ning Ginu reni? Let us look at the context, ne pu. Nanu ing kontekstu na? Mekiabe ya, mekisalamuha ya, inarapan na la dening makasalanan, dening talapanyingil buis. Aro, ating mitas a kile. Ninu reng mitas a kile? Deng Pariseo ampong eskriba. Ana ya yan? Makisalamuha ya kareng makasalanan, kareng talapanyingil buis. Nya makanyan ing sinabi ning Ginu rening atlung talimhaga. At nganang sasabi, balang ating mebating panintunan. At potang ikit ya, tula, saya, fiesta ing pagkalub na. Uling makanyan ya kanu ing metung a makasalanan. Kabud sinisi ya, penggulutan no ring kasalanan na, mamaksing ya kanu ing banua king tula at saya. Uli na ning metung a makasalanang migbalik lub at sinisi king kasalanan. Potang ating mebating, aku pin kekayu, pantunan me. Ing Apung Ginu kasi, maklak ya buntuk keng math. Bakit ngayung sumabi? Balikan tala rening ebanghelyu. 100 minus 1 equals, ikayu man pala maklak ko buntuk e. O sukat ku nge makibat, ulitan ke, na 100 minus 1 is? Very good. 10 minus 1 is? 2 minus 1 is? Very good, children. Pero, ing Apung Ginu rugu, 100 minus 1, 0 para kaya. 10 minus 1, 0 ya pa rin. 2 minus 1, 0 ya pa rin. Bakit? Kasi e ne kumpletu e. Kasi e ne buu. Kasi e ne ganap. Makanyan ya ing Dios. Ing bie buri nang ipagkalub kekatamu, buu. Ganap, labis-labis. Ustung kulang ya pu nung pamangan ya yan, mekurilyu ka. Masaya ka sung mekurilyu ka? Ali ka, ne pu. Nung pera ya yan, migkulang ya, ne pu. Nung budget ya yan, me-short ka. Aro, kulang ya. Pantunan me. Bang kanita miganap ya. Bang kanita mibuu ya. Bang kanita masalese ya. Uling ing buri na ning Apung Ginu kekatamu, bie ganap, bie labis-labis, e kulang, e short, e kurilyu. Buu ing buri na kekatamu. Kung diang naman itamu, nga ku na pin maralas sasabi kekayu, buri mu buu e. Sinali kang pizza, keta king Shakey's o keta king Pizza Hut. Kauli mu, kabuklat mu keng kekang box, kabuklat mu makanyan. Bakit? O, ala ing metung a gili. Nang gawan mu, e ka pamangan. Nanu tang yan namu, balikan me. Sabian mu karela, o ba't kulang yang metung slice ini? Palitan ye yan. Bakit? Buri mu buu. Itang kumpletu. E wari itang kanakung classic a example kekayu. Deng ima a mamalengke, sinali yang metung a dusenang ebun keta king palengke. Kauli na, kabuklat na, ay! Labi lang metung, mawala ing metung. Nya nang gawa na, rakal! Sake yang rakal, mula iya keta king palengke, at sabian na king suki na, "Suki, o labi lang metung, kulang lang metung." "Ay, pasensya na ka, suki," ngana nining magtinda, "na kasi karakal a tau nandin." "O, ine," ngana, binuu ne. "Ana, morgu kasuelu ne." "O, yan," nga mu, kumpletu ya. Balamu mu, me-satisfy itang kakulangan, buu ne ngeni. Muli ka kanyan, magrakal na ka na naman. Kauli mu, siyempre, mamayad ka rakal. Bandang tauli, malya pa ing rakal ketang metung a ebun. Pero masaya ka uling mikumpletu ya. Makanyan ya mu wari ing Ginu kekatamu, kaluguran kung kapatad. Ing kekatamung kapagnasan na king balang metung kekatamu, ya pin itang sana buu, E ya pu kulang metung, e mawawala ing metung, e mababating ing metung, nune kabuuan ya. Uling para king Apung Ginu, ing metung a meking kaulagang kaulaga. Pakamalan ya ing metung a yan. Anya sukat yang panintunan. Panintunan me nung ala yang alaga. Panintunan me nung ala yang kwenta. Ay, tupa. Panintunan me nung ala yang kwenta. Ali me, ali. Dinan kong alimbawa, sinimba kayu. Balu yu reng keng bulsa yu 10 lang pesos. Kauli yu, siyam na la mu. Nasabian mu, ay, mebalag ya rugu itang pesos, nga mu. Nung ninu mang menakit, bahala ya kayane, nga mu. Okay ya ita. Pero kauli mu, mebalag yang libu. E ka mangulu keni pisamban. Among, e ko pu menakit libu. Kareta pung mamalis pu, taikit de, nga mu. Guluan me, bakit? O, maulaga ya itang libu e. Kesa ketang pesos. Anya makanyan yang magugulu kaisipan ning Ginu, uling maulaga ya itang mebating. Maulaga ya itang mewala. Anya pin king metung a pastul, ngana, kilikan ne king batal na kalupa na ning kekatamung mayap a pastul. At muli yang masaya, magfiesta ya. Siping nang bale, kakaluguran na, kumbira na la. Ing kebatingan metung a barya, ay ita. Ne pu. Sindinungan ding egana-ganang sulu. Ot makapat da la re sulu tamu. Sindian ta la. Sindinungan ding egana-ganang sulu. O bigla ku agana, makapat da la. Ay, Diyos ko, nanu tamu. Sindian no ring egana-ganang sulu at mamalis ya, ngana. At kanita, akit ne. Kanita, o yan, o di mesala-sala tamu. Nya pala ala kong ganan e. Mararumdum tamu. Nukarin na kasi. Ay, tang mekakadwa, kewalan barya. Sindian ne ing mabilug a bale, ngana, at saka ya mamalis anggang e ne akit. O lalu na pu itang katlu. Ing anak na, ya nang mewala, ya nang mebating. Anya pin, bandang tauli, e ya mewala, migwala ya pa, e wari. Anya pin penintu ne rugu at manenaya ya, manenaya ya. Aldo-aldo manenaya ya, kabud asilayan ne. Ay, Diyos ku, e mu nanung tula at saya, milai at saka ne kinaul. Nanu ing gewa na? Agad-agad ngana, pasuluran ne ing imalan yan. Pasulud ya ing sandalyas, pasulud ya ing singsing. Kasi anyang meko ya yan, pinutut na ne ing ugnayan na kanaku. Pero ngeni, kikilalanan keng pasibayu anting anak ku, anting talapagmana ku, anting pakamalan ku. O yan pu ing ikit tamu. Anyang penintu ne ing pakamalan na, binalik na itang dignidad na, binalik na itang masanting keya. Anya pin, pantunan me nung kaluguran me, nung pakamalan me. Pantunan me pu ing kasaman mo, kapate mo, ne pu. Nung alimbawa, mag-party tamu, e me ya sisilayan ing kontrabida ning bie mu. Nang sabian mu, "Ay, mapna mu ala yung madadamonyos," nga mu. "Mapna mu ala yung buisit," nga mu, ne pu. Masaya ka pa e. Ala yu. E me pantunan. Pero nung ikumari mu, ing kekang kamarites, yang ala, ay pantunan at pantunan me yan. Makanyan ya mu wari ing Ginu, penintu ne, at kaybat pepakit na ing lugud na, pepakit na ing pakamal na. Manintun ka e bang kanita mamarusa. Manintun ya e bang kanita suwatan na ka. E mamanintun ya ba e bang kanita dinan na kang suspension, ne pu. Kasi e wari, potang deng anak palibut la. Potang kaya kanita, ing ima, pantunan na la. Ikit ye ing anak ku, ikit ye ing anak ku. Potang ikit mi itang anak a pantunan da. Hoy, nandin na ka papantunan mamu, miyadya ka kanyan. Namanu ya kanu? Mabarugdak kanyan, nga mu. Balamu pantunan me para parusan, ale? O kaya neng kay keng classroom. Roll call, ngana. Aquino, present. Cortez, present. David, present. Ocampo. Ante Ocampo? "O, talayu," ngana. Migkating ya pu. A, makanyan, minus 5. Pantunan me, bang dinan meng minus 5, ne pu. E ya makanyan ing Apung Ginu. Manintun ya bang kanita, pakamalan ne. Manintun ya bang kanita ipasyag na ing pakalulu na, ing kapatawaran na. Manintunan ne bang kanita apakit na ing lugud na, ing masabal na, uli na pin ning mebating ya. Kening ebanghelyu, kabud ikit na la ngana, matula ya, masaya ya, at kumpletu ne naman, buu ne naman ing keyang kawan, ding keyang barya, ding keyang anak, ne pu. O ini ing tula na ning Apung Ginu. At ing mayap nang balita kekatamu nung mebating tamu man, nung mewala tamu man, nung migwala tamu man, kabang pantunan na katamu, e na kata pantunan ban parusan, bang kanita suspendian, ne pu. Pantunan na katamu bang kanita ibalik na ing dignidad ning balang metung kekatamu. Pakamalan na katamu, pagmasabalan na katamu, at ipakit na ing keyang lugud kekatamu. Dakal mu naman pung mababating kareng kekatang pakamalan king bie o kareng taung makapadurut kekatamu. Sana makanini mu naman klasing pamanintun ing pagkalub tamu karela. Potang penintun me, tumula ka potang mibalik ya. E ban panasakitan, suatan, parusan. Nune ban pakit mu ing ulaga na at pakit mu ing pakamal mu at lugud keya. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepatas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung kekatang Dios a mapibabata karing palpikasala at mabandi king pakalulu. Ngatangan pung manalangin, patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ing Iglesia ning Dios iyatad ne ing mayap a balita ning pamikasundu at kapayapan king kabalugan a katawan. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding talasalpantaya karing anggang iglesia Kristiana, akatabnu re ing metung at metung king espiritu ning pamikasundu at pamikaluguran. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding alagad nang Kristo, labanan da ing sablang atyu king dewakan at pamikasala a e kokondena o misasakwil karing dinapat kareti. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding pari maging mapibabata la't mapamakalulung ministru ning sakramento na ning pamikasundu. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban karing komunidad tang Kristiana, ding dayuan at ala nang pagasang palpikasala, akatabnu re ing mapamakalulung Dios king pamamatawad da ring karelang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meanung na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu dinatang ya ban panintunan na la at iligtas ding mebating. Saupan mu kaming kabilugan a pusung tanggap karing mebigu at magmasusing miyabe-yabe king tula ning kekang pamamatawad, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Pakiramdaman mu kami ing panalangin ning kekang balayan at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti magdalang kaligtasan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. alang kupas ingaus mu kekami king metung a bayu at lalung makapagmulalang bie. O Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad. Makasalanan kami at agkatan mu keng manalig king kekang pakalulu. Ulit-ulit, lebagan mi ing kekang kasunduan, dapot e mu ke pepaimburisan. Lipat na nita kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, lalu mung biklud matalik ing kekang sarili king pamilya ning tau, kapamilatan ning metung a buklud a kapilanman e malyaring masira. Ngeni na ing oras ban magbalik ya keka ing balayan mu at magbayu kang Cristong Anak mu, metung a panaun ning grasya at pamikasundu. Agkatan mu kaming sumuyu king pamilya ning ketawan kapamilatan ning pamamuklat mi karing kekeng pusu king kaganapan ning Banal a Espiritu. King kapagmulalan at kapasalamatan, pakiabe mi la ring siwala mi karing koro ning banua, ban ipasyag ing upaya ning kekang lugud at idalit ing kaligtasan mi kang Cristo, inya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Baus ta pu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa, king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasme ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot uling ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami a impluensya no ring dapat mi at pamisip. Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king kekang dalan ning Espiritu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapanyausan pu, king pung daratang a Huwebes, September 15, at gatan da kayu pung makiagum bang mapagpagmasusyan ing kapiestan na ning Birhen Dolorosa. Ing kekatamu pung misa, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana pantunan deng mababating. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.